Ah, Nibag nga trabiyo manen gagayem ken kapsat ket nadanunan manen deti hintay pagtutungtungan nga nakapimpintas launay na adalen digiti nga sasaw ni Apo Dios ket itang trabi gagayem ket kaya't kuman nga kablawan kayo aya iti nabendisyonan nga trabi kasama ten digitay naka-live naka-tune in nga agbuy-buya nga kakabsat mi. Ket sakbay man ti amin gagayem ken kakabsat ngayon kam pagtutungtungan dati topiko itang ti San Juan 1 to 4 ket awag akman ni Ati Aya nga isunay ti mangidaulo met lang dati opening prayer kayo. Ati Aya. Okay, naimbag na biita yung manin, gagayem ken kakabsat. So, sakbay nga agrugi tayo, dawatek man nga at kararag tayo ta dumawat tayo iti bendisyon ken ni Apo si Kristo. Kararag tayo. Amami nga Diyos nga nailangitan, ngem Apo daydayawin da ka, pagrukbaban da ka. Tudno Apo nga sika Apo iti tuon iti sirib mi, sika Apo iti tuon iti pigsami. Kaammo ni Apo nga awan kayo, awan iti maaramidin mo. Lord, kawanin na kami Apo, iti nagbasulan ni, ang aldaw. Lord, as we begin, Lord, itong aming pong lifeline, topic review. Kalusan na kami Apo, praying God, maging focus kami at mag-reveal po kayo, Panginoon, in a very personal way. Tapno kasta Apo, dagito yung revelasyon mo, nga iburay mo itatang aldaw, ket mai-share ni net Apo, nagiti tao, lalo Apo kadagiti agbibuya, itatang. Lord, kararag po Apo nga amin nga revelasyon nga income iburay itatang, ket sika Apo iti mangsabid, kadagiti agbengbeng ni Apo, nga dagitoy nga revelasyon mo Apo, ket mai-apply da Apo iti panagbiag. Lord, idawat ninit Apo na maging maayos po ang internet connection. Praying God na sika Apo iti agunay, na awan iti maging hassle, na awan maging perwisyon na Apo nga maging smooth po Panginoon itong StreamYard na usaran ni Apo nga platform, tapno kasta Apo maiburay ni Apo iti mensahe. Ngarod Apo, italit ni Apo dati nga aramid, dati iti kararag ni, iti nagan, kay Apo ni si Kristo. Amen. Thank you Ate Aya. Ketat nga gundaway gagayem ken kakabsat. Inakmet ken iyam mo iti digitoy nga panelist tayo nga amok ket excited damanen nga mangi share iti sasaw ni Apo Dios ket sakbay man iti amin ket awagak man isuda iti sagaysa ket unayt man dati may nga kapsat tayo nga panelist ita nga rabi gagayem isuna ket may nga ama ay may nga ina ken makita tayo ket isuna ket kanayo latang naragsag iti ropa na ket awagak man ni Ate Marisa.
Okay. Naimbag nga rabii tayo manen, apumi nga agbuy-buy itata, nga dawaten mi ti anusyo nga mangdingeg, kaligiti amin manen nga pag nunumwan mi, iti sharing iti tumunggal may sakada kami, maipanggap iti sasao ti Diyos, tapno ti kastaket manayunan, iti pamati, ken dumakkel iti pamati tayo iti Diyos, tada iti kangrunaan ngamin, itatanga kanito, kadigiti nga tiyempo, kunaket di kakabsat nga, ipang pangruna, iti tumunggal may sakada tayo. So, naimbag nga rabi tayo manen, kakabsat. Thank you, Ate Marisa. Kita dati ni kadwang panelist tayo gagayam ken karabsat. Isu na ket may summit nga ina ket awagak man ni Sis Alifean. Imbag nga rabi tayo man kakabsat, ket andingayan da kami iti uneg iti maysa nga oras. Ket dinggan nyo dagiti revelasyon ken dagiti experience mi nga agtultuloy nga agtulnog ken sumurot iti pagayatan iti Dios. Ket kastamed dagiti contacts mi dagiti adto San Nicolas, sapay kumata naragsak kayo nga mangdengeg ken mangbuya kada kami. So see you, good evening. Thank you, Sis Alifean. Dati may katlong panelist tayo gagayam ken karabsat ket awagak mamet ni Ate Aya. Naimbag nga rabi tayo atin, gagayan ken kakabsat, agyamanan ni ada kayo manin itata tapno kasta iburay ni dagitoy revelasyon ni Apo Dios ket sapay kumata agdengeg kayo aginggana nga malpas detoy ken welcome ken dagiti met sa ken ibagatatay ni Ali dagiti ipalpalo akong iti San Nicolas, enjoy and God bless you all. Dati awagak meten gagayam ken kakabsat dati mauding panelist tayo. Sis Sinya. Hello, naimbag nga rabi tayo amin gagayam ken kakabsat. Awisen da kayo manin nga agbuya ka dati nga pinag-topic review ita nga rabi iket agpapada tayo nga agadal. So awisek met digiti bisbisitain mi or papapanan mi ijay sa Nicolas Nukwa, digitay Tolentino family, da Camille, da Hansi, even ken ni Lavinia, ta sapay kumata ag-tune in kayo ket agpapada tayo nga ag-learn no kasano nga padayawan pay itinaga ni Apo Dios ken agbyag nga nalinteg iti imatang na. Thank you, Sis Sinya. Ket tatang gundaway gagayam ken kakabsat ket intayo meten denggen or dati topiko tingamin tatagagayam ket dati napoluan iti kunan iti San Juan 1:4 paki plus Sis Sinya. Idi punganay addan tisao ket tisao kadwa ti Dios ket tisao Dios. Manipod idi punganay tisao kadwa ti Dios. Pinaraswa ti Dios isu amin babaen ken kuana ket awan tinaparaswan no saan gapu ken kuana. Tisao isu ti gubwayan ti biag ket daytoy abiyag isu ti silaw dagiti tattao. Wen gagayem ken karabsat nakapimpintas daytoy nga intemanen pagtutungtungan or manggigan digiti nasasaw ni Apo Dios. Ket tatagagayem ken karabsat intayon iti point number 1 tayon. Last Sis. Kunana ditoy gagayem ken karabsat ni Jesucristo ken ti Dios ama ket maymaysa. Masapol apatyen tayo
ani Hesus Kristo nga anak ti Dios tila dawan ti kina Dios na. Ket mangipakita nga isuda ket maysa. Kada kadipay lang kapanunutam saan mo patyen ani Apo Hesus Kristo ken ti Dios Ama ket maysa apay. So amo gagayem nga iti tumunggal may isang panelista yun ket excited dan nga mangibura yung dagiting sasaon ni Apo Diyos ket awagak man ni Ate Marisa. Okay. Kada iti point number 1, kunana ditoy kakabsat nga ni Jesucristo ken ti Dios Ama ket maysa. Masapul a patyenyo ni Jesucristo nga anak ti Dios iti ladawan ti kina Dios na ken ipakita nga isuda ket maysa. Adda kadi pailang kapanunutam saan mo apatyen nga ni Apo Jesucristo ken ti Dios Ama ket maysa. Anyak nga mismo kakabsat, syempre honestly nga talaga awanen 100% kapungarod ata naamwakon nga mismo nga isuna ket anak ti Dios ni Jesucristo ket anak ti Dios ket naggapu isuna iti Dios ket isuda ket maysa. Isut gapuna nga deti ket patcheck nga iti buo nga biag ko nga maysada nga kas anak en ama agsipud ta na ipakaammo kanyakon daytoy nga banag isut gapuna nga numaminsan kakabsat ket ti maysa nga tao nga talaga ket haan na nga iti kapanunutan na ket saan na nga patyen nga ni Jesucristo ken ti Dios Ama nga namarso kada tayo ket maysada ket mismo kadetay verse tatay nga iti John chapter 1 verse 1 to 4 nga ti sao ket addan idi punganay ket ti sao ket ikadua iti Dios. So meaning awan ti makatukod na talaga nga ti amin ket nagapuken kuana ken even iti biag tayo ket nagapuken kuana. DJ laeng, Jay. Thank you Ate Marisa. When nagpaiso ayang ni Apo Diyos ken ni Jesucristo ket talaga nga maysa. So tatagagayem ket awagak man met ni Sis Alifean nga iso namet iti mangnayon no namet iti kapanunutan na kadeti nga topiko. Imbag nga rabi tayo manen kagayem ken kakabsat para kanyak met akot awanen, di ba? Anak nga agduduan nga ti Dios ken ni Jesucristo kutaan nga maysa diket isuda ket maysa ta idi namamok ken pinastrek ko ni Jesucristo iti biag ko nakita nga dagiti sa una iso iti mangpalinteg kanyak ket makita nga babaen iti power ni Apo Dios testament ni Jesus Christ. Naadanak met ti paniki kaysa kadakwada. Dayti biag ko nabalbaliwan ket nakita iti kinapudno pabaen dagiti sasauna ken DJ Espiritu Santo nga adda kanya. So Jay laeng Jay. Thank you. Thank you Sis Alifean. When nagpaiso ayang iti ni Jesucristo ken ni Apo Diyos ket talagang maysa. So awanen nga talaga iti daman pa lang amin digiti kapanunutan tayo gagayem ken karabsat nga agduwa-duwa pa lang iti pamati ket nakalawlawa gagayem ken karabsat nga babaen digiti nga sasauna ken iti pinang accept tayo kanya nang ket talaga awanen iti sa balipay no digit di iso na lang nga talaga iti kasapulan nga patient tayo. Ket awag ak mamet ni Ate Aya nga iso namet iti mangnayon detoy.
Okay, so pudno detoy, Brother Jay, kuna na nga rin detoy, nga ning si Kristo, ken si Diyos ang nakot na maysa. Kuna na nga rin detoy iti sa una, iti Biblia, kuna na ito'y 1 Jes, panlupulo, kuna na ket siya ken ti Ama may maysa ka na. So, ado dagitay sa bali nga pamatsan nga maanda nga mamamati nga ni Apo si Kristo ken ni Apo Diyos ket may maysa. So, vice versa, sila ang pag ano na pag pamanganda ket ni Diyos. Ito na iti God the Father. Ngayon, tandaan mo nga Apo Diyos ken ni Apo si Kristo ket may maysa nga nalawag nga kuna na kay 1 Jes panlupulo nga siya ken ti Ama ket may maysa. So, nureti nga ni iti pamatsan kayo nga they are one, diba? Sa Apo Diyos, baon na ni Apo si Kristo, tapno no kastapat maisalakan kayo. So, pudpudno nga mamati ak nga ni Apo si Kristo ken ti Diyos Ama ket may maysa. Di kay laeng, Brother Jay? Thank you, Ate Aya. Ket awag metan ni Sisinya. So, naimpag nga rabi itayo gagayem ken kakabsat, kasmet kadagitiim mo na nga kakadwa ka nagsao itayen, pati syakit, awan metten iti kapanunutak nga saan ko nga tapnon saan ko nga patyen nga ti Apo ken ti Diyos Ama ket maymaysa. Agsipud ta idi punganay daytoy nga talaga iti klaron or nakalawlawag nga kinapudno nga ni Apo Hesukristo ken ti Diyos Ama ket talaga nga maymaysa. Ket no mamati ak nga rod kadaytoy nga kinapudno, kasapulan nga rod nga i-live out ko nga suruten ni Hesukristo akas example no kasano ak nga agbyag nga makaayayo met laeng kenkwana. Tako na naidtoy nga patyen tayo ani Hesukristo nga anak ti Dios ti ladawan ti kinadios na. So isuna iti exact ken perfect nga representation of God ket kasapulan nga rod nga makita tayo iti kinapudno nga nagkatawang tao isuna tapno no iset na iti example nga talaga no kasano ti agbyag ket DJ nga rod iti kasapulan nga surutek no talaga nga mamati ak kada iti nga kinapudno. DJ met lang kanya Kuya Jay. Thank you, sis. Kahit kumet lang nayunan gagayem ken kakabsat digiti in-share da kanya tayo. Ket adda kami iti question na dito aya nga adda kadi pay lang kapanunutam saan patyen ani Apo Hesukristo ken ti Dios Ama ket may maysa. Apay kuna na namin dito nakalawlawag nga nagdakkel nga question na namin dito apay. So no adda pa lang kasi nga kapanunutan gagayem ken kakabsat nga iti pinagbiag namin ket talagang adda digiti makunak nga agduwa-duwa. Ngem no kitkitak deti nga question na ket awanen pa iti pinagduwa-duwa. Nga kaslalang deti relasyon ngamin aya iti maysang ama ken iti maysa nga anak ket nakalawlawag nga adda iti relasyon da deta. So kasla met iti pinangkitak detoy nga iti nadantay nga talaga iti pamati kanya Apo Dios ket mamati ak launay nga awanen pa iti sabaling kapanunutak kuma or iti doubt nga ibubrak kanya. When nagpaiso ayang nga ni Hesukristo lang talaga iti mapaipa ay amin kanya tayo iti gagaya ni Kristiyan tayo. Ket gagaya mintayon iti point number 2. Kuna na diti gagayem nga
pinaraswana ti tao babaen ken si Kristo. Kas may sa pinaraswa ti Dios, natural asumurot ken paiturayan tayo iti biag tayo ken Apo Hesus Kristo. Adda kadi pay banbanag ti biag tayo makaigawid iti panangsurot tayo ken kuana. Ken paset ti biag tayo saan tayo papaiturayan iti Dios. So tatakit awagag man ni Sis Alifean nga lingken tayo mamet dati kapanunutan na. Para kanyak met, natural laeng nga dapat nga sumurot tayo ken paiturayan tayo iti Dios. Ngem adda matagiti banag nga talaga nga digiti ubraek nga adda dagiti inaldaw-aldaw nga patpasarak met iti biag tamay sa akmet nga ina kas tamet nga siya ket working mom. So adumet dagiti ubrak ngem kita nga dapat ti panagriin ko iti nasapa ken iti meditation ko or relasyon ko iti Dios ket isu iti kangrunaan nga ubraek aduman iti pagbanugak iti inaldaw-aldaw hangko daytoy nga i-entertain dapat daytoy ket uray adda ti nakadaado iti trabaho ada I see to it nga agpray dagiti contacts ko nga aggrow da spiritually kastamet nga ubraek di pagayatan iti Dios no malpasen iti trabaho. So di laeng Kuya Jay. Thank you Sis Alifean. Ket tagagayem ket awag ako mamet ni Sisinya. So, kanyak met kakabsat, no ni Ate Ali, kung na naitatay nga working isunan at the same time, ada digiti kalikaguman na akas may isa nga ina, kanyak met akas single, professional, timet pag-anaakot iti work ko, ngem ko na namin itiket ada kadipay ti banbanag, ti biag tayo ang makaigawit ti. Panang suro tayo ken paset ti biag tayo asaan tayo papaiturayan iti Dios. So ti kinagpaiswanan na ada nga talaga met iti digiti challenges nga sumangsangbay no kwa nga tumipon or iti challenges nga try nga manglaped iti panang surot ko iti pagayatan ni Apo Dios nga makita nga kanayon nga klaro iti sa una nga isuna dapat iti kwa isuna dapat iti agturay iti panagbiag ko ta awan iti sabali nga makaiturong kanya ti pagsayaatak no diket di iso na laing nga talaga ket no makita dagiti nga challenges kasapulan nga talaga nga agdali na idnak iti kinapudno nga kada iti nga biag ko ket haang nga siya dapat iti agturay no diket di paiturayan na ken ni Apo Dios i-consider ko dagiti nga banbanag like for example dagiti conflict iti schedule or dagiti time or dagiti demands iti work or dagiti demands iti superior when it comes iti panagtrabaho ngem kasapulan nga kita gayam lang dagitoy nga challenges nga kasapulak nga pasaan tapnon iti kasta ket mas mapatibker pay iti pamatik ken kuana ket paiturayan nak nga talaga iti kina Dios na. So DJ met kanya kuya. Thank you sis. Kitata awag ako mamet ni Ate Marisa. Okay. Naimbag nga rabi imanen kakabsat ayan detoy point number 2 nga discussion itata regarding iti detoy pinarsuana ti tao babaen ken Hesus Kristo kunana ditoy
ken DJ natural as sumurat ken paiturayan tayo. So the word paiturayan iti biag tayo kunana ken Apo Hesukristo. When pudno nga talaga ngem mapasamak lang daytoy kakabsat no nakita namin daytoy pang supusok nga bersikulo itatta kakabsat nga kunana ijay Mark 12:30 nga tapno no na impapuswan iti panna maipalubos nga paiturayan tayo iti Apo ken si tatalugod tayo ba nga sumurot ken kuana ket love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Ket no, detoy 100% nga isunat ti adda ti panunot mo, isunat ti adda ti pusom, iti kararwam, ken iti amin na pigsam, ket maipaay mo ken kuana, 100% met nga maaramid tayo iti panang ituray iti Apo kada tayo ken kastamet ti 100% nga sumuro tayo ken kuana kasi iti panunoten paylaeng awan ti sabali kumae nga naglaon no di ket di isuna nga talaga kasi mamatiak nga isuna ket Dios ngem paunay lakit din kakabsat ano maminsan digiti nga rod iti sulisugmet iti kabusor aya nga mismo nga iti bagik ket digiti ti pakaigawidan apay iti bagik kasi digiti create digiti something ano ti adda iti mind den iti kapanunutan matamaan met DJ emotion ket DJ emotionen no medyo haan nga napintas iti panagpuligos na dijayen maapektaran nga talaga DJ 100% nga panagpasakop ko iti Dios ken kastamet iti panangsurot ko ken kuana. So daytoy lang ti maysa nga nakita nga talaga tapnon ti kasta ket paiturayanak ken natudyoak nga sumurot ken kuana nga masapul nga yuneg ko nga rod iti sasauna kanya nga iti puso kanayon nga ti sauna lang iti denggek iti panunot ko masapul nga digiti na Diosan ken kastamet digiti sasauna latta ti inak imula tapnon ti kasta ket haan nga affected DJ panang surot ko iti Apo. So DJ lang kanya Brother Jay. Thank you, ate. When nagpaiswaya nga talaga iti kanggurnaan nga kalaban tayo ket iti bukod tayo nga talaga. So tata awag ang mamet ni Ate Aya. Okay. So, dito na tayo dun sa point number 2. So, mayunak lang dito imbagada nga kuna na nga rod ito'y ket pinarswa ti tao babaen ken Jesucristo. Tas may sa atinarswa ti Dios natural as sumurot ken paiturayan tayo iti biag tayo ken Apo Jesucristo. So putpudno detoy nga kuna na nga rod ijay Galatia 2:20 o 20 ibasa ko man nga kuna na ijay itikasta sa amin at sa agbyabiyag ludiket ni Kristo ti agbibiyag kanya. No kasano ti panagbiag ko itan agbyagak nga maipaay iti pamati iti anak ti Dios ang nagayat kanya ket nang iti biyag na gakuna kanya. So nalawag nga kuna na ito nga no nga natural lang nga itinesa nga anak nga Apo si Kristo kumbaga ti agbyabiyag kanya kung kat addaan ni Apo si Kristo ito nasawin sa anak nga paiturturayan iti flesh con. So agbyabiyagak nga addaan iti faith ken pamati ken Apo Dios. So detoy saludsod nga adda kadi pay bambanag ti biag tayo ang makaigawid iti panagsusuro tayo ken kuana ken paset iti biag tayo asaan tayo paiturayan iti Dios. So kas kanya bilang tepunapon ibiyag ko nga mesa nga Kristiyano ada talaga dagiti bagay na experience ko met ken experience ko pa lang itatang ada dagiti bagay nga haan ko nga
maiturayan ba digay kumbaga kat digay kayat ni Apo Diyos kanya. So like for instance, no, since I am working, so digay ito'y panag mo po ang conflict iti schedule, digay ito'y pressure ba, pressure iti trabaho. So na mauawa na anak medyo pamati. Nga kas natin imbaga karod itatay nga itibiyag iti mesa na Kristiyano kat natural lang ang biyag isu na by faith. No? So digiti banag nga haan ko nga mapaspasahan nga nakita ko iti epekto na. No? So digiti banag nga makaigaw-gawid kanya. So, anya pa'y, digiti banag ko mga nakabamban lugar, kayat ko't aginana. So, digiti banag net nga, haanak nga kaiturturayan ba, iti will ni Apo Diyos. Then, digay nga rod, digiti conflict, when it comes iti family, can digay own will ba? Digay banag nga, ipapasurface net kanya ni God na nga dapat nga pasaha to the higher level. So, good no nga iti biyag iti nesa nga Kristiyano nga kunak nga ro bibilan iti verse iti Galatians 2:20 nga dapat ket by faith nga haan nga kaiturturayan iti flesh. So, digiti bambanag met nga napasahan yan mo digiti banag nga digiti pumaksot digiti panakilangin-langin ko ken ni God. So digiti banag nga haan ko nga basuro iti pagayatan ni Apo Diyos. So better nga talaga iti mesa nga Kristiyano ket dapat ket naumig dayjay word life na, then dayjay intimacy na ken ni God. Tapos kasta anyaman nga test ko nga ited ni God ket mapasahan. So I'm praying for this nga talaga nga to the higher level na mapasa ako na tigiti nga test niya ang Diyos nga ited niya. So natalae, Brother Jay, thank you very much. Thank you, Ate Aya. Kitatan gaganyan, mintayon iti point number 3. Kunana ditoy, gagayem, ni Hesu Kristo iso iti silaw ti biyag. Ni Hesu Kristo ti agnanayon a silaw ti biyag tayo, ket babaen ti panangsur tayo kanyana, masapul nga agbiag tayo ti kinadalos ken kinalinteg. Anya kadipay dagiti wagas ti panagbiag tayo asaan tayo pay nagbalaygian. Nga iso digitoy ti mangitunda kada tayo nga agtalined ti kinasipnget. Inte mga denggen gagayem ti revelasyon ni God. Awagak man ni sisi niya. Awan sound mo sinya. When ate, thank you. Ayan. So, kanyak met kakabsat, bayat iti panagdalyasat ko iti ana, iti panang surot iti kinapudno ken kinalinteg ni Apo Diyos. Talaga nga adamit iti banbanag na ipakita na or iparealize na kanya kasi talaga nga ni Apo Diyos kat i-check na nga talaga iti kinapudno iti panang surot iti kinadalus ken iti kinalinteg na taken ko na awan talaga iti mailimed or awan iti mailinged na anaman nga panunot or digiti panggep
iti biyag or even digiti content iti heart, makita na nga talaga amin digijay ket babaen ka digiti circumstances met or digiti sitwasyon talaga nga mates nga talaga gagayem ken kakabsat ket DJ nga min pasyon itoy ket anya kadipay digiti wagas or ways ti panagbiag saan tayo pay nagbalag nga isu dagitoy ti mangitunda kada tayo nga agtalinaed iti kinasitnget. So kanyak met actually honestly kayat met iti agtalinaed iti kinasitnget kakabsat ngem adda digiti banag nga hanak pay nga kasyay nga totally nga ka victorious isut gapuna nga babaen digiti sitwasyon ipakita ni God kanyak no ana digiti kasapulak pay nga i-workout kanyak ado digiti ipras-process na met kanyak pagdating iti pamati no kasano ba nga talaga nga katibker iti pamati tapno no ore anyaman nga mapasamak iti panagbiag ko ket kasapulan nga agbiagak or dapat natural kanyak iti agtalinaed ken kuana awan iti panagduadwa no ana digiti ubraen na iti panagbiag ko or awan ti panagduadwak dapat kadigiti panangsurot ko no ana iti panggep or ana ti pagayatan ni Apo Dios iti panagbiag ko. So kanyak digiti area iti panuno talaga nga ararisita ni Apo even iti content iti heart nga kasapulan ket iti i-desire ko nga talaga ket isuna laeng nga talaga. So kanyak I am also praying nga kadigitoy nga areas nga ipakpakita ni God kasi talaga nga no sumurot ka kanya na ket maipakita babaen ka DJ nga silaw na no ana digitoy nga banag nga kailangan met nga kailangan nga DJ responsibility ba nga i-work out when ada ti background nga naksaitat ta makaringgor ngem DJ kakabsat kasapulan nga i-desire nga talaga nga kadigiti nga banbanag nga ipakpakita na kanya ket agtalin na edak dapat nga nabalagyan or victorious dayti ket babaen met laeng nga talaga iti panangsurot ko iti sasauna iti pagayatan na. So DJ met kanya kuya. Praise the Lord. Sinya pati ti background mo ket excited aya. At tatagan awag ako met nga ni Sis Alifean. So ana ba dagiti wagas nga saan ko pay nga napagbalay so adumet dagiti banag nga talaga aglalo ket very exposed na iti tattao kasi as agricultural technologies or agricultural extension worker very exposed kami nga talaga kadagiti nadumadong mga klase ti tattao aglalo kadagiti office mate ken kasama dagiti clients mi. So adu dagiti mangmangigmi wenno dagiti mapaspasamak iti aglawlaw mi nga talaga akas maysa nga Kristiyano kumakat hano ko mga kayat nga dinggen hamo ko makayat nga entertainen iti lang mabaling nga ubraen nga talaga ket nadakam kadagiti nga situation but kumararag nga talaga ta DJ lang iti mabalin mi nga makita nga solusyon tapno dagiti makikita mi or dagiti marikrik nami ket mapagbaligaan mi nga talaga. So para kanyak dagiti nga character ada dagiti character ko nga talaga nga nagrigat ko nga ikaten ngem I am praying nga dagiti nga ugali nga madi iti sangwanan iti Dios ket totally nga maikat ko tapno agbalaigi ak nga maadaan met ti ubing nga iturong
ken ni Hesus Kristo. So DJ Laeng, Jay. Thank you, sis. Ket awang akman ni Ate Aya. Okay. So, dito na tayo sa point number 3. Nga kuna na nga rin ito'y nga ni si Kristo iso ti silaw iti biyag. Nga si Kristo ti agnanayon as silaw ti biyag kayo ket babaen na naawan na din at basbasay kung siya. So, kas dati ko nakita tayo nga niya po na si Kristo kay iso iti silaw iti biyag, no? So, putpud no deto nga kuna na nga rin iti Juan 8:12 kuna na ito'y kot nagsauman ni Jesus kadagiti Fariseo siya ti silaw ti lubong kinunana sa sinuman asumurot kanya maaddaan iti silaw iti biyag ket dinto magna iti kasipnitan. So pudpud no deto nga talaga ni Apo Jesucristo isu iti silaw iti biyag tayo. So, ma-imagine ko man, dede, kung malimbawa ket brown out, di ba? Awan pulos iti silaw, awan iti makitam. So, no awan iti makitam, nasipnget, so ano ang mangyayari iti biyag iti sa nga, dede, kung maawan silaw, no? Either nga itakleb, either nga worse pa ket makapay matay, kaputawan makita na kasi na aksidente, awan iti makita. So, kastimet iti banag iti, yan iti spiritual nga, no awan ni Apo Jesucristo iti biyag kayo, kuna na nga rin ijay, ket agyabyag kayo nga, agyabyag kayo iti kasiknetan. Diba? So, meaning, agyabyag kayo iti kasiknetan, awan iti tapya, na awan iti pis iti kanagyan kayo, so, nalidon. Diba? So, kas may isang Kristiyano, kuna na ito yung arod nga, si question na ito nga, anya ka dipay, digiti wagas ti panagbiag kayo, nga saan tayo pay anapagbalay diyan, nga isu dagiti iti mangitunda kada tayo, nga agkalan niya ad iti kasiknetan. So, sugno detoy nga damit kanya, personally, damit digiti banag nga ipapa-surface ni God, nga ipapapasana kanya, nga digiti banag nga makikita net iti bagi, nga adadayan ti biyang po iti siknet ket no detay haangko. Kasi siyempre, adatayo iti modern era tatan. So, maisursurot net iti technologies. So, kanyak net personally nga adali iti banag nga haangko nga mapupuutan nga nalabes dili panag scroll phone, panagbuya, diba? Dili banag iti news kada amin nga kumbaga kot haang ko nga mamupuutan nga kumatime kumakan ni Apo Diyos kayo kumaagkararat at digiti banag nga makaigaw-gawid nga haanak nga agbyag iti lawang. So, anapay, digiti banag nga maka mangituntunda kanyak nga haanak nga agbyag iti lawag ket digiti mangguguyod ba. Digiti banag lukwa nga siyempre kung maiwasan nga digiti banag nga digiti punada nga rod nga marites, di ba? So, orehang ka man nga agmarites, kung makidingig kan, di ba? Kamo mapupuutan di bagimon, agdingding kamat nga agdingding ket kamo mapuutan di bagi nga kete kas lang makiayon kumakit, it's supposed to be hanggang nga husband. So, parang kung natin yung parang slight lang nga kung namin haang mo mapupuutan nga dati gayan iti enemy nga mapanta yan iti kasiknetan. So, anapay, digiti banag ko mga when it comes to work nga haang mo mapuutan di bagin, di ba? Nawawalan ka ng self-control nga digigimit iti pakatete sa unidad sa nga iti patience nga di
mahaba yung mahaba din yung pang-unawa, mahaba din yung isipang understand mo, yung relative banag mo ko nga ang ko nga mapupuutan nga kaslang feeling ko nukwakot dati silang kay nasakit itinakin ba nga di kay kaslang haanda ka nga patsen ito nga di ang banag nga ang flare up pero dili tinurod iti ipapasel face ni God kanyak nga more talaga iti wisdom nga agkaputin ni God talaga especially in leading people nga dapat ko aglibak by the Spirit and by the direction of God consult ko kasi nubukod ko nga bagit nga talaga iti panangilid kat powerless baka maano din yan si emotion ko so praying na dagiting isa pa sa face ni God kanya kung kailangan ko na mapasahan ket mapasahak detoy tapno no kaskamit ket maging fruitful iti personal na ministry. So, deta laeng, God save. Thank you very much. God bless you all. Praise the Lord, ate. Kita tagagayem, awag agmatin, dati mauding panelist tayo kada dati point number 3. Ate Marisa. Okay, when pudno unay kayat ko lang nga nayunan digitay imbaga digitay kakabsat itatay apumi nga kakabsat nga guybuya aya. So napintas nga talaga kasi kunana dito ket ni Hesukristo isus tisilaw ti biag. Ket deti ngamin kababalin nga nakitak ditoy nga inyat nagna ket deti kinadalos kinalinteg. So amo tayo met nga ti Dios ket nalinteg ken nadalos ket ti maysa nga silaw kunana nga rod ket deti iti silaw. So anya nga timang kalod ti silaw. May isa lang tinakita kakabsat, timang kalod ti silaw iso ti basol. Ket no deti kinadalos, kinalinteg ket mabaliktad wenno magaburan iso na. Namnamaen tayo kakabsat, hanmet nga masilawan iti biag. Isod gapuna nga ti kayat ni Apo Dios kada tayo ta kunana nga may ijay Ephesians 4:24 nga kunana ijay masapol nga agbiag agbalin kay abaro a tao a pinaraswa ti Dios nga umasping ken kuana kunana ket maipakita daytoy itinalinteg ken nasantuan a panagbiag. Tama kasi maaddan tayo ti silaw deti biag tayo ket adda ti silaw na no agbiag tayo nga nalinteg ken nasantuan. Ken kunana nga dito deti question nya ket anya digijay wagas iti panagbiag. So deti lang ti kanyak personally nga talaga no maminsan akat dijay kunana ket ni Apo Hesukristo ket isuna ket very meek aya ket kanyak met no maminsan akat adda digitay sitwasyon nga makaparurod. So in the area of self-control kakabsat. So dijay no mapasamak di jayan so anya nga rod ti mapasamak no di jay ti pai agnaig kanya so di jay maidep di jay silaw awanen iti silaw ti biag so di jay kakabsat nga iti puso tayo iti panunot tayo masapol nga rod nga pasarang taen tayo wenno parayrayen tayo iti sasaon ni Apo Dios tapnon iti kasta agbalin tayo metakasken kuana di jay laeng kanya Brother Jay. Praise the Lord, ate. Ken dakay amin panelist ket tatakit intayon gagayam iti summary ken pinaka-application na dating topiko tayo. Ket kayat kuman nga nayunan na dati summary ken applications tayo nga idi unana ket dati kunana dati San Juan 1 to 4 nga hindi gamin palang unang ket talagang dati iti kwan dati nga talaga iti kayat mismo ni Apo Dios kanya tayo nga talaga nga dati kung kunaner iti koket ti Dios ket kadwanan iti sao nga pinaraswa na iti tao babayen ken ni Apo Jesus ket kunana gagayem detoy point number 1 tayo nga ni Hesukristo ket ni Hesukristo ken ti Dios Ama ket agmaymaysa. When aya gagayem ken kakabsat iti challenge dito gagayem ken kakabsat ket
paunagen tayo kumapay deti pamati tayo kanya Apo Diyos ket patyen tayo la kumaunay nga isuda ket amay maysa amok nga iti aglawlaw tayo ket kwa adu iti naduma-duma nga klase iti pamati da ngem nakalawlaw gagayem ken kakabsat nga iti ibagbaga na iti Biblia ket may maysada ket sapay la kuma nga dati pamati tayo ket talagang kasapulan tayo nga paunigen babaen lang digito nga sasauna ket di met may kadwa gagayem ket dati met di nakidag dito nga di met dati purpose ni Apo Dios nga pinaraswan na ti tao babaen kanya Apo Hesus Kristo when nagpaiso ayang di malagip ko lang nga talagang nakataktak kelat ta iti pinagayat ni Apo Dios kada tayo ano adaman digiti banbanag nga magkarek natin nga agpaiso iti bannog tayo when iti hardship nga dumteng iti pinagbiag tayo iti test iti pinagbiag tayo DJ nga talagang matesmet DJ pay tayo ngem tinakitag dito gagayem ken karapsat ket kanayon ko launay nga mangmangeg nga awang pay iti kwa awang pay iti tao nga napahamak nga gububay kanya Apo Dios so DJ ko magagayem iti pamatyan tayo nga iti pinagbiag tayo ngamin ket talaga dadigiti makunak nga test iti pinagbiag ngem no paidalan tayo digiti nga sasauna ket mamati aklaw na nga agbalay gite nga kang kanayon basta sumuro tayo sa kanya ket di maudi gagayem ket nagpaiso aya nga iso na ket iso na iti silaw iti biag nagpaiso nga hindi ko na di may isang kapsat at tayo nga no brown out ko makita talaga kasapulan tayo nga silawan di pagnan tayo tapos makita tayo so timid challenge iti gagayem ken kakabsat ket lukatan tayo kuma deti puspuso ken panunot tayo nga iso na mismo nga makita tayo nga talaga di silaw no dikit dihang nga di kinasipnget dito nga min ibagbaga na dito gagayem ken kakabsat nga kinasipnget ket ipagpakita na lang dito lubong iti lubong ket temporal lang mapunas to kapag beat lang dito ngem di ngamin ibagbaga na dito nga silaw ket talaga nga dati di ibagbaga niya Apo Dios nga madantay nga talaga iti promises na ket adda kanya tayo gagayem ken kakabsat no anya pa lang iti kayat tayo nga excuse nga papanan ko madetoy no kitkitak dati gagayem ken kakabsat nakapimpintas nga adda tayo nga talaga lang itilawag ket kasla nakonektattayen nga talagang adu manen digiti talagang banbanag manen nga dumdum tegwen panubok nga talaga iti panagbiag adya nga talagang no adda nga talaga kanya tayo ni Hesus Kristo awan pa iti kwan awan ti no siya sino man pa'y kumaiti maka tubeng or di mang perdi kanya tayo basta lang ni no adda ni Apo Dios kanya tayo ket mamati aklaw unay nga adda iti kwan maprotektaran tayo unay so iti tayo nga pinaka summary di pinaka applications tayo gagayem ken kakabsat nga agtultuloy tayo kuma nga agdingeg digito nga sasauna agtune lang agbuya ken agsasabay tayo nga kwa nga mga dal digito nga sasauna ket tagagayem intayon iti gospel presentation awagak man ni Sis Alipean. Nembag man nga rabi tayo kung kakabsat. So, ado nga talaga iti tarigagay tayo nga agbibig dito lubong. Nayanak tayo nga adan iti arapap iti naganak kanya tayo. Manipod pa na kayanak tayo ken agplan-plano dan. Tinarabay ken pinadakkel da tayo tapno maadan tayo tinapintas masakbayan. Anak,
saya atem ti pinakirelasyon mo iti panam a tao. Agsingsingpet ka ket agadal ka ana sayaat. So dagiti nga sao ti kanayon ko nga mangmangeg iti inaken iti ama. So daytoy ti nadakkelak purpose ko iti panagbiag. So ngem mapampanunot ko met nga ano ba talaga DJ purpose ko no apay nga si bibiyagak. So adumet ti mangdamdamag datoy, adumet iti mangsuksukisok. No ana nga talaga iti purpose damet nga suda ket si bibiyag ditoy lubong. So kitain tayo kakabsat gagayem, suki-suken tayo iti puso tayo. No naibalikas tayo ba dagitoyen? Ana iti kayat ko apagbanagan, ana iti kayat ko mapasamak iti biyag ko. Ana iti ambisyon ko para paap ko kana iti masakbaya. Ngem panpanunutem dagitoy ket para iti nga pisikalan laeng nga bagi haan nga para iti Dios. Pinanpanunod na ka iti Diyos manipod adda ka iti tiyan iti inam ta adda plano na nga talaga ken ka. Dagiti nga balikas sao ken pilbilin na para ti na espirituan ken di awan patingganan na nga biag. Kayat na nga makitam nga agbibiyag ka gaputa isuna iti mangbibiyag ken ka. Isuna iti gubwayan iti biyag mo. But daytoy nga biag nga inted na ket usarem para ken kuana laeng. Aging ganang DJ dumakkel ka nga na espirituan na kanayon nga saraken DJ sa una. Maawatam nga awan serserbi iti biag nuhan mo nga usarem nga para iti pagarian na. So no adapay kayat mo nga dalan wenno DJ dalan mo ket nasipnget haan nga agturong iti Dios, di ba? So gayem mabalin nga deta nga dalan ket dead end wenno ti papanan na ket distraction. Pudno nga nasaya at dagiti tarigagay tayo para iti bagi tayo. Ngem haan nga iso iti pakaisalakanan tayo. Haan nga minday toy nga makaumanay nalawag nga kunana nga pinaraswana tayo iti Dios. Tapno maaddan tayo iti biag nga agnanayon. Masarakan tayo lang dito babaen iti natural nga panakirelasyon. Sumurot ken kuana wenno paiturayan tayo ken ni Apo Hesukristo. So karud kakabsat ken gagayem awisen kayo nga kumararag ket dumawat tayo iti pamakawan ken awaten isuna akas Dios ken mangisalakan kada tayo. So kumararag tayo. So Apo Dios aminek nga ado iti tarigagay ko dito lubong. Ket haan nga sika iti pangpangrunak Lord pakawanenak nga haan nga sika iti sapsapulek iti naldaw-aldaw. Apo Dios aminek nga adupay iti kailangan nga adalek, adupay iti kailangan nga supapakak pacheck nga sikaket na tay gapo kadagiti basbasol ko. Kinagungar iti may katlo nga aldaw tapno agbalinak nga nalinteg. Tatta nga oras lukatak ti puso. Ket pastriken ka akas Dios ken mangisalakan kanya. Pagyamanak iti pamakawan mo tulungan nak nga sika iti tarigagayak agyamanak met iti baro nga biag ken kastamet ti Espiritu Santo nga inted mo kanya.
Dahil iti idawat ko, itinagan po mi nga Jesus. Amen. God bless you. Good evening. One sound mo, Jay. Praise the Lord, sis Alepean. Katat ng gundaway gagayam, awag man ni Ate Marisa, ngayon so na iti mangi-announce digiti activities tayo. When kakabsat, madaydayaw iti apo ya. Ito iti pagmuduanen, di jay naiburay mi kada kayo kabsat, nga nang buya, ken nang dengeg, di iti nga pinagsasaritaan mi, maipangkip iti sasao ti Diyos. Ket tapnon ti kasta, rumayray pay, iti intayo, panangam mo, ken umuneg iti pamati tayo ken ni Apo Dios, ken iso ti mangsilaw iti biag tayo, at dadtoy, di iti naduma-duma nga schedules, tapnon ti kasta ket manayunan pay, digiti panakaamo tayo maipanggap ti Diyos. Kaya umuna, dito lifeline every Wednesday, nga dito ti message nga before dito topic review, kat mapaspasamak isuna iti kada Wednesday, iti oras iti 6:15 iti malem. Kastamet iti lifeline topic review, iso dito tata, inganwat mi kakabsat, kat ang angay nga ro detoy ti every Thursday to Tuesday. And then detoy DIPF first Saturday of the month. So detoy DIPF kat panakauneg nga DJ manong nga oras nga panakisalasarita tayo ken ni Apo Dios kat manayunan nga talaga ken umuneg DJ relasyon tayo. So DJ ayan nagpintas kakabsat isat gapuna nga datayo ket dapat ket agkalikagom nga dumaray kadagitoy nga banbanag nga aramiden mi iti tunggal kanito. So and even yung freedom in Christ nga mapaspasamak detoy iti maudi nga Sabado iti kada bulan. Isut gapuna nga kadetoy nga bulan July 30 maudi nga Sabado awisen mi digiti reading nga maisalang iti FIC tapno ti kasta ket more pay nga maamamuan tayo iti panakirelasyon tayo kini Apo Dios. And then yung ating Sunday service every Sunday nga ito, and then we have this face to face and via yung live via Facebook and via Facebook page and even yung YouTube. And deti ket kakabsat ket mapaspasamak itoy wenno maangangay ko nakit di jay cup building second floor. And also yung aming PISOL class every Sunday nga ti oras na deti kakabsat ket 1:30 PM. So DJ lang kakabsat na imbag nga rabi itay amin. Thank you Ate Marisa. Ket tagagayem ken kakabsat awag ako ni Sisinya nga iso na ti mangi-close dating program tayo. Sisinya. Sige, agkararagtay nga rod kakabsat, kas palang lepas kadati nga topic review tayo itatang arabii. Kamami Diyos na nailangitan, idaydayo da ka o Apo, iti kinaman nakabalin mo, iti panagbiag mi, ket itang arabii agyaman kami, iti all the more nga panakadipen, dagiti nga sasaong, no kasano, o Apo Diyos nga sika, iti agturay, iti panagbiag mi, nga iti panggap mo o God, iso dapat iti surutan mi, nga kasapulan nga iti kinadalos, kinalinteg, isu dapat o God iti kitain mi nga surutan o God bayat iti panag-obey mi ken ka. Ket agyaman kami met o Apo Dios nga even kadigiti may nakijoin nga nagdengeg ken nagbuya o God kadati nga topic review ket agtultuloy met o God nga makita da ken ma-realize da nga daytoy iti kasapulan nga ubraen damet o God iti panagbiag da nga no anaman digiti ipras-process mo met o Apo Dios nga wagas or digiti paset o God iti panagbiag da nga kasapulan nga
i-process met ma-i-work out, O God. I pray, Lord, nga digiti nga sa isu iti agtalinaed, O God, nga pamalagip nga kinanayon. Hanlaeng nga kada kami, O God, diket di kadakwada pay. Ket agyaman kami, O God, nga iti inaldaw-aldaw, si kangarod itagtultuloy nga mangiturong kada kami. Ken even, O God, ti panaglepas kada iti nga topic review mi, sika ti agtultuloy, O God, nga ag-speak iti munggal may sa kada kami, tapno no haanlaeng, O God, nga agtalinaed, nga na-share lang, at dagitoy nga insights, O God, no diket di by faith, O God, kat ma-live out ni daytoy para iti pakaigloryaam. Dagitoy nga rod ti teleken dawat ni tinapateg anagan ni Jesucristo. Amen. Amen. Bye! Bye everyone. Bye-bye. Imbag nga rabi, kakabsat manen, karigiti agbingdingi, kanagbuya kada kami. Bye and God bless.